Nijang Karbeng long Vothatlangso Ahithi long mate akulat kido an taxation department a hinpen trading license awareness kapidopon. Son sia long tina Ahithi long mate akulat kido ana long ta chojor cholang dunji lepute sarkar pen kesik pontang aronalo dovek nangji. Son si pini Vothatlangso long ta taxation department abitunga tumpen pini Vothatlangso municipal board angkang along kulat kido ana long Karbeng long taxation department abitunga hinpen adim an kahumridam. Sonsi Vothatlangso ta sarkar pen kisik pontanga ronalo hei hui do etnangji pusi Vothatlangso Ahithi long taxation department abitunga hinpen bangso phutak verify jia phan Karbeng long autonomous council taxation department abitunga tuma hinpen kulat ahum tina long pusitami karju padupon bangso kahumri ponalong taxation department abitunga hinpen kewang BRT BP inspector of taxation department Sarbong Tokbi inspector Sarlongki Ingleng assistant Proholat Timong Inspector Pen Kedanglok Alang Litum Abitung Kedoan Vothatlangso Ahithi Kulat Tinalong Humri Padopon Lapen Vothatlangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Alang Lituma Hinpenta Chirap Chitodun Lapen Pini Bangso Trading License Kulat Tinalong Karju Ponalong Isi Matha Dame Me Mate Manghuta Me Alama Puthaga Bangke 100% an pen 80% anke Penang an Kulat Joy Si Nogao district a hinpensi trading license alo semarpon lasi non ong dunga tuma bangke Karbeng long pen thangna alo mate documents avepin lapen non ki bang jilang arni ke arona lokachisik at jia phan taxation department abitunga tuma hinpen than paretikang halapu Vothatlangso municipal board ardo along Nogao district nangke dokok alama bangke Karbeng long autonomous council kechari pon kethekiding do ana tumpen ko ansi RDP ponji labangso phuthak prabjin pen kaching wai ponjia phan ong dunga muluk atumpen tuning ripon Vothatlangso pen khayati report kidulai ai cái đèn pon long quan na dukan sing tum ka humri pen kidu ka bilala so lab theklar dak man thal Dak bubang anang thanda kada ji anstamin ni tum ke check ateng pulote 100% ben ke 80% ke license avesi ke on trading license ka avesi ke on tanti la pu parai bang ke la bathang sulong disputed area po men pen penangan tum hedi la nong district along pen sami ke tok pon dat la so la so phang tum ko pilaku po nili tum ke authority na order lo ni tum han ke la authority pe nang ke to ling ni tum Vothatlangso area pulo Vothatlangso ke ke la ke disputed area pu ke chini lo he boi pe tala entry tax gate ke hupan si to kong mati amala so pose nili tum ke la dak check nang kok lo ke masi ke doma ka be ma license doma be ma la hai bang ke humri nang kok tum ke authority yong se order lo pulote Vothatlangso municipal area bangke ahok pet circular PLO aso circular teng ben sta prai abipari tumbangke laso aron bang kachin nyepen amachi claim kedelo BRC te enedelo ampen NOC te enedelo lasinon pini ladak taxation pen jitu awareness program kewa aso awareness program kewang pen selang tumbangta non bangke puthot kachini pamelo lasinon next bangke BRC punon NOC punon municipal pen enpon pu puse lang tum chichak pon